Günaydın Erkan Tan. Evet, Fındık 3 aylık yavru bir köpek mezarlıkta öğretmenler tarafından bulundu ve sahiplendi. Şimdi biz de o okuldayız, öğrenci arkadaşlarımızla birlikteyiz. Fındık aslında hem okulun hem bu mahallenin adeta maskotu olmuş durumdaki Fındık'a bir de önlük diktirdiler ve öğrencilerle birlikte artık derslere girip çıkıyor. Bugünkü dersimizin konusu da hayat bilgisi ve hemen şunu da söyleyeyim Erkan Tan, Fındık'ın en çok sevdiği kitabı Gel Pisi Pisi. Kedilerle özel bir ilgisi var tabii Fındık'ın ve şu anda işte sınıfta Fındık öğrencilerle birlikte hayat bilgisi dersinde hem ders çalışıyor hem de kitap okuyor. Hemen yanımızda Mustafa Önler hocamız var. Hocamıza bir soralım. Hocam, Fındık'ın hikayesi nedir? Fındık'ın hikayesi aslında kaderini değiştiren Bakanımız Ziya Selçuk'un bir tweet'i olmuştu. Onun paylaştığı tweet sayesinde biz dönüp Fındık'ı geri aldık. Bakanımız Ziya Selçuk şöyle diyordu: müfredatlara istediğiniz kadar, kitaplara istediğiniz kadar, paragraflara istediğiniz kadar hayvan sevgisini koyun. Hiçbiri bir köpeğin okulda olması kadar kıymetli değildir diyordu özetle. Biz de bundan esinlenerek köpeğimizi çocuklarla buluşturduk. İnanılmaz dönütler aldık ve en sonunda da espriyle karışık bir önlük dikildi. Şu anda sınıfta Sınıfta ders dinliyor, aynen öyle. Evet, hemen küçük kardeşlerimize soralım. Fındık'ta neler yapıyorsun? Fındıkla oyunlar oynuyoruz, ders yapıyoruz. Onu çok seviyoruz. O bizim okulumuzun maskotu oldu. Fındık, seni çok seviyoruz. Evet, çocukların sevgisini de görüyorsunuz Erkan Tan. Hemen yanındaki kardeşimize soralım. Sen neler yapıyorsun Fındık'la? Fındıkla oyun oynuyoruz, yemek yediriyoruz. Onunla neler oynuyorsunuz? Top oynuyor musunuz? Hı hı. Okulun bahçesinde değil mi? Evet, görüyorsunuz işte Erkan Tan, Fındık'a aslında bir tane de önlük dikildi. Şimdi ben hemen şöyle Fındık'ı bir kucağıma almak istiyorum ki gerçekten çok şirin, çok tatlı bir köpek. Henüz 3 aylık ve önlüğünde görüyorsunuz okulda giymiş durumda. Öyle ki Fındık İstediği zaman dışarıya çıkabiliyor, istediği zaman ise sınıfa girebiliyor. Şunu da hemen söylemek istiyorum. Bazen sevmediği dersler olduğu zaman Fındık sobanın başına geliyor, yavaşça buraya yatıyor ve gözlerini kapatıyor, uyumaya başlıyor sınıfta. Çünkü sınıf oldukça sıcak. Hemen burada bir ablamız var, ona da soralım. Fındık'ta neler yaptın? Sen mi diktirdin önlüğünü? Evet. Ne dedin annene? Anne, fındığa önlük dikelim mi? Annen ne dedi? Olur dedi. Diktin önünde. Teşekkür ediyoruz size. Evet, bizler bugün Tokat'ın küçük, şirin bir mahallesindeyiz. Eskiden köydü ancak mahalle oldu. Şehit Haluk Yılmaz İlköğretim Okulu'ndayız ve Fındık'la beraberiz. Fındık hem buranın hem de okulun maskotu olmuş durumda Erkan Tan diyelim. Biz Söz Tokat'tan tekrar Fındık'la birlikte size bırakalım.